Ami khan sob manu jani ase, etu jua bar, etu pani bishi gira homoi te West Yard Colony te ekdam flood hoina thakise, aro etu ami khan sob manu jani ase. Enaka homoi te aji laga din Nagaland TV para spot te jana verify kura te jani paise ki etu pani toh etia tak jama hoina ase. Aro etu ki karne jama kurina ase koile toh etu rail track laga niche te ekta hump pipe thaka, tate letera khan jama kurina pani ekdam ulabo na parna, tate para jam hoina ekdam flood hua dikhi paise. Aro ami khan jana locals khan ke kotha kura time te jani paise ki charta colony nishina tak toh affect hoina ase. Aro ami etu bi janai dise ki takhan ekdam railway authorities khan ke ekdam khushi napai na ase. To tahan kali tak din dina ase, aro kali jodi etu kam tu bhal para saf safai nakurile toh takhan etu rail track te ulai kena tahan agitate kuribo, etu bi ami khan ke janai dise. Na, ami khan apna khan na face kura nai. Kintu itu pra apna khan olop halka bhabna kuri ase. Face kura khan to ki misa kobo? Gamra ami amar dujon party bi eneka khong uthi kena na, dujon ke maribo nisina eneka ulai ase to public to. Bishi dukh pai ase, sob ghor ghor te dukhi kena bhat pakabo bi napai. Combine ekta ke bhui kena etu sapha kuribole laga. 5 din pra etu bhai tu ase, oh. Age pra etu olop sapha kuri di kena apni khan kam kura tu olop. Etu main flooding hua tu reason tu yate etu railway track laga niche te etu culvert ase. To tate para etu pani khan etu jai kena etu main drain te etu join khan kore. To etu laga tu block hoi kena ase. Aru etu block hua laga aru problem tu ki ase koile tu tate etu drain laga level laga niche te ase etu. To etu manu jabole bi napare etu sapha khan kuribole. To etu karne etu block khan kuri kena ase. Ami khan etu for the past 2 weeks ami khan etu try khan kuri ase. Hoile bi etia tak bi ami khan etu bhabana nisina nopunchi kena ase. Aro in this connection ami khan sob eke logote yate laga residents khan bi tahan bi tahan laga side para bi ki pare ase kuri ase. Ami khan laga etu honorable etu area MLA aro advisor Sir Tovi Hoto tai bi ahise, aro DC khan bi ahise, etu district administration officials khan bi ahi kena tahan sob sai kena jaise, aro tai khan laga side para bi etu ki modot etu kuribole pare, tai khan bi etu extend khan kuribo, modot kuribo koi kena jai kena kuri ase. Ami khan DMC khan bi etia ahi kena ami khan bi etu eman ami khan try khan kuri ase, hoile bi so far etia tak te etu problem tu etu railway track la niche te ami khan manu jai kena etu sapha kuribole napara karne etu block hoi kena etu opor te etu flood hua laga ase. Etu railway khan bi tai khan bi tahan laga side khan para bi etu alternative arrangement khan kuri ase koina tu etu tai khan bi ami khan ke bi koise, etu machinery ani kena sapha kuri ase hoile bi etu tu mouth te he etu sapha kura laga ase, main tu etu bitor te ase. To tai khan etu railway khan bi tahan laga side para bi etu kunba etu drilling machine ani kena etu sapha kuribole laga bi etu koi thakise, etu engineer para etu enaka koi thakise. Hoi, etu common man khan, etu public khan tu tai khan etu more than 2 weeks nishina tai khan bi etu nijor ghor te bi jabole napari kena ase, tai khan bi etu dukh pa laga tu etu ami khan bi etu understand khan kura laga ase. Kintu ami khan etu koi nishina railway bi hobi, district administration, DMC khan aro even ami khan laga etu honorable MLA etu khan bi sob milai kena ami khan sob try khan kuri ase. To etu karne ami khan sob etu aru bi napari na thaka tu sob milai kena etu kurile he bhal ase koina etu ami la side para tu etu janai ase. Pani day by day increase kuri ase etia. Thakibo napare, khabole napare etia. Kiba help kurile bhal ase government khan bi. Etu guys, thank you. हम लोग बहुत तकलीफ किए, सब लोग मदद के लिए आया। भोजपुरी समाज बोलिए, मारवाड़ी समाज बोलिए, बंगाली समाज बोलिए, अभी तो हम लोग को इतना दुख मिल रहा है वेस्ट यार्ड में, हम लोग कुछ भी नहीं सक रहा है, मेडिसिन वगैरह भी नहीं दे रहा है। Etia kori ase, kori ase koi kene kori ase ki etu town committee para aru dusra manu tu eku bi help kora nai, railway laga bi. Aru aji tu sai lobo, aru aji tu bhal nisna sapha na korile kali para ami khan tu train tu start koribo sob maiki para. Thank you. Electricity laga, kunba laga ghor te inverter connection to thake na, kunba to khulia nai, kunba khulise koile, aru water to level to bari ase. Aste aste connection pai, kunba laga ghor te by chance pai jaise koile, by mistake para, pura colony manu affect hoi jabo. Etu bishi risk ase etu. Etu ami laga ghor, tai laga ghor karne katise koile to pura colony line kati jabo. Etu bi nohobo. Etu pura ekta jaldi step lobo lage. Aru 11 din, 12 din hoi jai ase. Eneka pani gonda ase, ghor te thakibo napare. Manu khan ghor chari kena ase, ami khan ghor chari kena ase. Media wala through para kiba ekhan ke kiba kori kena jaldi ami khan ke relief kiba dibo lage. Mane iman kobole aru eku kame nai. Chutu bacha 6 mahina laga bi ase ghorte etia. Etia bacha to kote rakhibo, ki koribo? Ami to gari bon koribo, etu kotha kole bi labh nai. Public ami ki koribo pare na? Government to sob koribo paribo na? Etu para moi khan bhabna kori ase. Kun bi eku kora nai, bacha khan sob loi kene ahi ene bohi thakibo bahar te. Apuni khan ki lobo action? Etuye koribo. Ami khan to eku koribo nohoi. June 18 te moikhan rail roko andolon ami khan korisile. Ami khan yate colony charta pasta mili kena. To same aji sab khan ahi kena jaise, kali bi ahi kena jaise. To jodi eku solution hua nai koile to ami khan etu step to lobo pare. Tukla nohoi, aji ami khan jaina sa time te etu TMC khan para bi bishi madad kurina tirelessly kam kuri ase. Aro koa nishina public khan bi TMC khan ke bishi thanks janai thakishe, aro etu railway khan ke tahan ekdam khushi napa la kotha ami khan ke janai dishe. Etu karne ami khan jai kena etu railway department khan ke bi kotha kobole koshish kurishe. Takhan laga reasons to hoile bi takhan ekdam ami khan ke kotha kobole mon thaka nai, aro takhan ekdam camera lagi te bi ahia nai kurina etu apni khan ke bi janai di ase. This is Kumitong D with my video journalist Chua Chengling for Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.